السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علمنا في كتابه الكريم وأمرنا بأداء الصلاة، والصلاة والسلام على من علمنا كيفية الصلاة، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu, ngani mninkoni darasa ya message à partager très important, haina mdzima ndasi, ramhuu, ramtiti, lazima yaidjuwe. Nde différence, quelle est la différence entre les quatre imams? E différence iliyo harimwa ye maimamu owane, yaani quatre imams, oharimwa e swala endayi. Inu message muhimu, haina mdzima ndanyi ngani mninko e dhwamana ohosoni mwa Mungu mwipartage. Hauka ntsifikiri uka ze ndrongoo zinu wendji ngaziwatabishao, na wendji ngwaona muhimu wazidjuwe, hayizo nganibalighisho pvanu nyinyi imbakiya ni nyinyi mbalighisho wasaya. Nihwambiye, pvaho wambiye wasa tsena waishiye. Ye différence oharimwa e swala, ya entre, yaheze madhahabi zonne, ze madhahabi zonne, rambo kana nde quatre imams. Ye différence ndayipvi, ili relewe. Pvanu e madhahabi zonne, wanu wandru pvoko ngwafanao djitihadi, wadungawo eza Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wasallam. Sha ika wishiya madhahabi, yapvo haina mndru haeleza enamna yelewa e hadithi. Ze madhahabi zinu kazitsuremana, kwatsi contre. Sha wa, haina mndru haeleza enamna yelewa. Halafu ngamwandzo nihweleze, welewe ze habari eshele, utsidjwenda mahala, wende uparisa wandru ngwarumiyao madhahabi ndrwadji, hudjo shangaya, hwandiso wadeya, hufikiri pvala wala wadjuha mo, na pvala wala wadungu madhahabi. Halafu mwandzo urelewe, ngaso harimwa e swala basi, leo nde swala basi. Ula wala neze madhahabi zonne. Narandise. Ngarandisa uhandani nde bismillah. Hore bismillah hakuu. Ndeka mndru hure bismillah jaharan. Mndru are bismillah hakuu oharimwa e swala. E madhahabi Shafi'i yeleza ukana ngandzao e bismillah mndru yare hakuu. E madhahabi Shafi'i, ye bismillah mndru ura hakuu. Jaharan, ngariro hakuu. Hauka, ngapvo hadithi ya Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, yalawana na Aba Huraira. Aba Huraira yeleza uka Mtrume hare bismillah hakuu. Yaani Mtrume hare bismillah hakuu, hamba bismillahir rahmanir rahim. Hayizo e madhahabi Shafi'i ngwadungao e hadithi ya Mtrume iyo, yo sahihi, yo ya kweli. Mtrume hare bismillah hakuu. Eshele ka hwende mahala, wandru warumia madhahabi Shafi'i, bismillah ngwaro hakuu. Ze madhahabi ze ndraru, e madhahabi Maliki, ne madhahabi Abu Hanifa, ne madhahabi Ahmad, ze madhahabi ndraru izo, wawo wo ure bismillah secret. Tsi ndo ka kwatsu ura bismillah, la. Ngwarao e bismillah sha, wo ura hondani. Mndru ura hamwemweu, pvatsina ko wandru waishiya. Ye madhahabi ndraru izo, ngwarao e bismillah hondani, sha kwatsu ure bismillah hakuu. Haulawana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas yamba uka haswali ho dingoni mwa Mtrume, haswali ho dingoni mwa Abubakar Siddiq, haswali ho dingoni mwa Umar, haswali ho dingoni mwa masahaba, kwadjaka ure bismillah hakuu, sha waka ure bismillah hambapvi, ho rohoni. Hayizo, yapvo ze hadithi tsa zinu ngizo mbili. Eshele mndru atsidjo dja hamana na mndru, mndru adjo pva mndru sheo bure, mndru atsipve mwananyaho sheo. Eka huamini uka ngamdungo e madhahabi inu, bismillah. Zontsi piya zithibiti ze hadithi za Mtrume. Zinu haina mndru ngutsodunga hadithi ya Mtrume, kapvatsi urumio za, sha zinu zilawana na Mtrume. Hayizo, yapvo edjo ure bismillah hakuu ilawana, hadithi ya Aba Huraira, edjo ure bismillah hambapvi ho rohoni, handisa utsimde. Naam, yo nde ya mwando, ulawana neze madhahabi, uka Abu Hanifa na Malik na Ahmad. Numéro 2. Eka sa ngariswaliyo, ngarambao, ngarisomao e Fatiha. Ngapvo e madhahabi ikao, ye imamu ngudjo kauziya mbapvi ntiti, owalo dingoni wasome alhamdu ho rohoni. Ngapvo madhahabi yasa yamba no, kena ukiri. Eka imamu hasa hasomwe bismillah, hasomwe ye Fatiha hakuu, hasomwe bismillah hakuu, yapvo owalo dingoni kwana usome bismillah, randzi nde ze raka mbili zila za mwando za mndru usoma hakuu. Sha zila raka mbili za mwiso, hama nde ya dhuhuri, la answiri, la isha, za mwiso. Zila pvoka imamu ngusomo hambapvi, yapvo haina mndru dingoni ngudjo soma e alhamdu, hauka pvo imamu ngusomo hambapvi. Sha zila imamu yadjo soma hakuu, yapvo itosho owalo dingoni. Zo nde ze madhahabi ze ndraru, eza saya. Sha ngapvo madhahabi yasa tsena weleza uka la, inu ngudjo djuwa yasome alhamdu ho moni hahe, eka imamu hadaza mbapvi, hantsi mna pvandza. Eka kadja hantsi, yapvo tsi lazima usome, hauka ngodjo déranger ye imamu. Hayizo, yo ngendawo ki masuala ya ikhtilafu ye wanazioni. Ridje ya pvili tsena, nde amina, eka aya ya Fatiha isa isomwa. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ye madhahabi yahatru, Shafi na Ahmad, ne madhhabi ya Malik, wo uvosheleya ye amina hakuu, ye amina wo hamba hakuu, amin, wo uvosheleya hakuu. Ye madhhabi Abu Hanifa, wo uvosheleya ye amina ho rohoni basi, wo kwadjuheza ledji. Ye madhhabi Abu Hanifa, ye amina wo kwavosheleya hakuu. No wandru warumiyao ye madhhabi Abu Hanifa owendji ndo Wahindi. Nda wanu Indien. Tsi Warabu, sha le ba nyi Wakomori nyi tsorengo Warabu ambari wala Wahindi la, tsi nda wala tsi Warabu. Sha nda wanu wakwamba ma Indien. Wanu ma Indien, ma Pakistanais, Inde. Wao, wo urumie madhhabi ya Abu Hanifa owendji. Hayizo, wanu Wahindi wanu, nda wanu Mahindi, ma Hindu, swafi, nda wanu ma Hindu, wanu Wahindi wanu. Ye madhhabi yahao, ya Abu Hanifa, ye amina, wo kwayamba hakuu. Wo hamba pvititi. Esheleka hwende msihiri, ngo swali, wona wo, hushiya hamba wala dhalina amin, kudjaisha mndru yamba amina, wo hamba amina, sha ye amin, wo hamba ho rohoni basi. Sha sisi madhhabi Shafi, Ahmad, Maliki, su hamba hakuu piya, hakuu ye amina. Apvo sa hwelewe différence ya. Rilawana apvo ridja, eka risa rinyama ho rukuni. Eka rinyama ho rukuni, ngarendo radjuhe, rambe سمع الله لمن حمده. Eka risa rinyama ho rukuni, ridjuha ngaramba سمع الله لمن حمده. Ye madhhabi Shafi'i, si udjuse mihono eka ridula ho rukuni, ngarenda si udjuse mihono, سمع الله لمن حمده, riredjeze mihono rihimidjau, ngeramba, ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Riredjeze keneni. Sababu ndrini? Ngapvo hadithi ya Mtrume. Apvo mdjo kosomese hadithi. Sha ye madhhabi Shafi'i, si udjuse mihono. Ngandzo udjuse mihono, ye madhhabi Shafi'i, udjuse mihono, mndru aledjeza djau. Ngapvo ye madhhabi ya sa tsena bwawo, madhhabi Abu Hanifa. Ye madhhabi Abu Hanifa, wawo kwadjuse mihono. Eka wala ho rukuni, ngwadjuhao. Wala ho rukuni, ngwadjuhao. Wawo tsodjuwa djau, سمع الله لمن حمده, wotsoledjeze mihono, wo kwadjuse. Wo kwadjusa mihono djau. Sha hata wadjo lo rukuni ngwadjao, wotsoambe سمع الله لمن حمده, ye mihono wenyongowa direct. Iyo nde madhhabi Abu Hanifa. Ridja ye madhhabi Malik, ne madhhabi Ahmad ibn Hanbal. Eka wala ho rukuni, ngwadjuhao, wawo udjuse mihono, سمع الله لمن حمده, hama ndasi, udjusa hama Shafi'i, sha, wo urudi waredjeza wo mhono djau wafungu tsena. Ye madhhabi Malik, ne madhhabi Ahmad, wawo eka wala ho rukuni, ngwadjao, ngwadjuhao, ngwadjo udjusa ye mihono, سمع الله لمن حمده, eka wadjusa mihono, warudi wairedjeze djau. Eka isa wairedjeza djau, yapvo nde namna wakofanya. Sababu ndrini? Inu hadithi ya Mtrume. Yapvo ye maimamu wanu, haina mndru arenge ye namna yaelewa ye hadithi. Ye hadithi ya Mtrume, irengwa ni Imamu Ahmad, oharimwa eshiyo sha hadithi shambwao Al-Musnad. Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba uka, فلتعد كما كنت. أو كما قال. Eka mndru alo rukuni, hadjuha, naredjeze eziungo enamna yakaya. Eka mndru alo rukuni, hadjuha, naredjeze eziungo enamna yakaya. Ne mihono enamna yakaya. Pvahi Imamu Shafi'i, hamba mimi, amredjeze mihono enamna yakaya, raha nedjafunga, apvo Shafi'i ngudjuso mihono djau سمع الله لمن حمده, arde iledjeza ba, raha nedjafunga, na ndjo harimwa swala tsika tsinyongowa dje mihono, tsiledjeza djau, nge tsika undja harimwa swala, fungu djuso, hailedjeza. Hamba inde namna nelewa, tsiredjeze namna naka. Pvahi Imamu Abu Hanifa hamba mimi ntsudjusa mihono. Hauka enamna nakaya, raha nedjandji harimwa swala, mi tsika tsihantse mihono djau. Yapvo ngutsodjuwa سمع الله لمن حمده, katsudjusa mihono ye. Abu Hanifa, enamna yelewe hadithi. Pvahi Imamu Malik, na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wo wamba, no, si ngaredjeyo enamna rakaya, sha ndo wakati rako harimwa swala rafunga, raha redja nyama ho rukuni. Yapvo wo welewa uka ngwaredjeyo enamna wakaya, raha wedja nyama ho rukuni. Halafu wedjuha, ngwaredjeza mihono namna waka. Sha Shafi'i, ye helewa uka nguredjeyo namna yakaya, raha yedjafunga yandjiya oharimwa swala. Haizo, haina mndru, ngwelezo enamna yelewa. Pvanu kwatsuremana. Ye pvanu fundi ngamdjo djuwa mrumiye ze madhhabi zonne, ngodjo djuwa, kasta. Tsoona idjo ka fasili nawe urumiye, kasta, rumiye idjo ka fasili. Eka wono inu ngiyo ndziro. Mathalani sisi madhhabi Shafi'i, mimi Djibril mi Shafi'i, mi madhhabi Shafi'i. Sha ngapvo ndrongo pvoko Shafi'i, tsina ushinda ndunge. Yapvo mndru angaliya madhhabi ndo adjeka mndru ashinda ndunge tsena. Mathalani, Imamu Shafi'i, si mi madhhabi Shafi'i, mimi Djibril. Sha ngapvo ndrongo pvoko za Shafi'i, mi tsidungu, mi udunga tsena Malik na Ahmad na Abu Hanifa. Mfano, Imamu Shafi'i hamba, yeka li zambani, yeka li marumbo ya mbe. Imamu Shafi'i hamba, yeka li marumbo, yeka li nye, yeka li mbumbu. Wandru hahe watsile. Yapvo le suala ilo mi ntsi Shafi'i, mkoma mdjole mbumbu. Mimi Djibrilu, amdjole mbe zanye. Apvo le suala ilo, ngami Maliki, mkoma Maliki ula ze mbumbu. Ye ula zenye ne marumbo, apvo le suala ilo mi ntsi Maliki, mi ntsi Shafi'i, ngami Maliki. Haya, ngapvo masuala mendji pvoko, amdjo kangala woyi fulani ngilo dziro, woyi ngilo djangu. Amdjo angali, kwa izo piya ni mndru ngudungo hadithi za Mtrume. Haizo, yapvo inde partie numéro 1, Dunga ye partie numéro 2, ikao apvasa ngaridjo uri waswili, eka ri waswili oharimwa tahiyatu, uhusu eshaya. Ndo utowa eshaya oharimwa ye swala. E madhhabi Shafii eshaya, ibidi mndru ashitowe wakati hindrini, ze hadisi za Mtrume ngizo ndraru. Aizo, ye hadi eshaya, nishitowe mwandoni, eshaya nishitowe pvo hari katsamba ashhadu an la ilaha illa Allah, eshaya nishitowe e umusizoni katsamba Allahumma salli ala Muhammad, eshaya katsi shitowa, nido shidisa, au mndru shidisa nkado ndzima basi, eze madhhabi zo nne ngazambao dje, ye madhhabi Shafii yamba dje, ye shaya nishitowe wakati undrini, e nshidise nkado ndzima au nkado mbili, au ntsishidise, ye madhhabi Maliki ngambao dje, ye madhhabi ya Abu Hanifa ngambao dje, dunge partie numéro 2, ulawana ne différence oharimwa eswala, ulawana neze madhhabi zo nne, ili nihweleze, ukene akili, uelewe ndro, eshele usomeso wana welewe, basi wandru ripashia uhaku, utsidjo enda mahala uparisa wandru ngwafanyao namna ndrwadji, hudjo wadeya, hufikiri pvala wadjuha mo, sha ze madhhabi ngizo nne, lazima relewe, rizelewe ndro bo watukufu. Aizo, dunge partie numéro 2, e partie numéro 2, ndo uhusu eshaya. Ye shaya oharimwa eswala, e nishitowe mwandoni, e nishitowe pvo hari, e nishitowe musizoni, e ndjema nishitowe ndapvi. E harimwa e madhhabi Shafii, mndru shidisa nkado ndzima mbili, e madhhabi Abu Hanifa, e mndru fanyadje, e madhhabi fulani, e mndru fanyadje, e hadisi ya Mtrume, e yambadje, dunge partie numéro 2, oharimwa ze programu zahe swala, ulawana ne maimamu wo wane, utsirate, na pvo maudu dimanche, 30 août, ndo rilo no muhadhara uliyo harimwa wo mraya wa Noisy-le-Sec, ye arrêt ndo pvo Macdo, ye arrêt ndo pvo Macdo, harimwa ye rue 104 Vaillant, 104 Vaillant, yapvo ndo pvwali o muhadhara maudu, 14h30, ridjo kenda razunguwe, rizunguwe wana neze fami, na ribale ze fami, rende ha wendji, rende razunguwe wana, rishile mawaidha, nge roho yapvo rendzatru, o muhadhara owa Marseille, udjo udunga, owapvira usa upviri, o udjao, ngaudjo ka le 20 septembre, insha Allahu Taala, baanda yapvo ngasina programu zindji, za mahala hwindji, ngaridjo humninkanizo, hata mpaka nda yapvo, linde épisode numéro 2, yaheze différence zahe swala, o mahala ridjo ka undjia, ndo harimwa eshaya, e ritowe sangapvi, ne différence zaheze madhhabi. Hata mpaka nda yapvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.